Kuv rhuav sij hawm kuv hais li koj hais los kav hais zaj paj huam tso yog. Kuv hais zaj paj huam na. Ua ntej kuv hais no ces kuv thov txim rau qhov kuv yeej tsis npaj hais, rau qhov kuv tuaj ces yeej npaj tuaj muab Vajtswv txoj lus txog peb kev txij kev nkawm, tab sis xib hwb Tsav Yeej hais thiab xib hwb thiab niam xib hwb nkawd hais rau kuv tias thaum koj muab kev qhuab qhia rau peb txij nkawm tag no ces peb xav kom koj hais ib zaj paj huam pub rau peb thiab no na. Ces nag hmo thaum kuv pom uas xib hwb Tsav Yeej lawv cov thawj coj hu peb cov txiv uas lawv zaum pawg lug qhov no, lawv yog peb cov xib hwb ua ntej puag thaum ub, lawv tiv kev txom nyem ua Vajtswv hauj lwm nce toj nqes taug tsis muaj noj tsis muaj haus, ua lub neej txom nyem tag, tej me nyuam twb tsis hwm peb tag li lawm vim txoj kev txhawj peb txoj kev paub Vajtswv es lawv siv siv zog ua Vajtswv hauj lwm li ntawd. Thaum kuv pom li ntawd los los kuv kua muag kawg. Kuv tsis paub hais tias nej cov hluas xav li cas, zoo li lawm los vim yog lawv txoj kev khwv. Ces thaum kuv pom li no ces nag hmo kuv thiaj mus sau tsuag tsuag zaj paj huam no xwb os. Kuv sau nag hmo tsaus ntuj xwb na. Ces kuv sau tau ces kuv yuav tau saib es kuv hais, thiab kuv yuav tau hais qeeb qeeb kom nej thiaj nkag siab. Yog kuv hais ceev ceev tsam nej tsis nkag siab, ces kuv yuav tau hais qeeb qeeb kom nej nkag siab. Zaj paj huam no yog kuv hais tshwj xeeb pub rau peb cov xib hwb laus, nej cov ua txiv uas nej coj coj peb ua ntau xyoo los lawm, hais pub rau nej, hais pub rau peb sawv daws hais tias peb mus sib pab xa txoj moo zoo, tshaj Vajtswv txoj moo zoo rau lub ntiaj teb no thiab rau hauv lub teb chaws no. Ces zaj paj huam no kuv hais muaj lub ntsiab kuv tso hais tias paj huam xa moo zoo no na. Kuv hais seb tau li cas ces peb yuav li ntawd, kuv mam muab lub sij hawm ntawd qab pub rau peb tus coj. Kuv hais li no: Hnub no peb tau tuaj sib ntsib, kuv yuav qhib hais tej lus zoo, xa lub moo rau nej txhua tus uas kam mus xa txoj moo zoo. Nej lub moo peb yeej mloog ntsoov, Vajtswv tshoov hauv nej lub siab. Nej tso txhiab puas yam pov tseg es mus leg Vajtswv dej num, coj kom hum li Vajtswv qhia. Vim peb ntsia ntsoov Hmoob txom nyem, raug dab lem thiab raug dab tsim, dab lub txim mas tsim nyog tuag, dag peb pluag los lawm ntau xyoo, npog txoj hmoo tsis pub peb pom, dag peb kom mus poob ntuj tawg, nrog pog yawg lawv mus txom nyem. Dab siab phem dab siab ntais ntuj, muab dab tsuj kiag rau pem teb, thiaj zoo peb lub siab lub plawv, muab dab hlawv kom dab kub hnyiab mus. Thov Yexus los pab nej mog, Vajtswv nrog nej lawm txhob ntshai, peb yeej cai lawm txhob poob siab. Vajtswv ntiab niag dab ntxwg nyoog mus puag ntsoog rau dab teb lawm, pab mus cawm qhia peb haiv Hmoob mus kom thoob rau lub ntiaj teb. Tseem tshuav peb cov Hmoob Nyab Laj txom nyem tshaj nyob puag pem roob, tshuav peb Hmoob nyob hauv qab ntuj tseem tua nyuj los ua nyuj dab. Thov mus pab cov Hmoob nawb mog, Vajtswv nrog lawm tsis txhob ntshai, dab swb cai lawm tsis txhob txhawj. Nej ntaus thawj peb li mam pab, mus ntiab dab tawm ntawm peb Hmoob, mus kom thoob rau txhua tus mog, peb mam nrog thov Vajtswv pab. Txhob ntshai sab Vajtswv ntxiv zog, Vajtswv nrog nej txhua txhua hnub, Vajtswv pub tswv yim rau nej, ua nej ntej thiab ua nej qab, nyob ob sab thiab ua daj npab, Vajtswv pab thiab ua nej luag, Vajtswv puag nej rau xub ntiag. Txhob ntshai kiag lawm nawb os mog, peb yeej nrog nej txhua txhua hnub, peb yeej hlub thiab peb nco ntsoov nej. Ua tsaug tej uas nej tau mus qhia Yexus rau peb tau hnov, peb mam thov Vajtswv pab nej kom tom ntej nej tau koob hmoov. Vajtswv tshoov hauv nej lub siab, nej tso txhiab puas yam tom qab, nej mus pab qhia txoj moo zoo. Yuav nco loo nej tsis paub ploj, ua siab loj mog cov tub txib, Vajtswv qhib koob hmoov rau nej, ua nej ntej thiab tuav nej tes. Hnub no ces kuv sawv ntawm no yog los nco thiab los qhuas nej, los qhuas tej dej num nej ua, ua tsaug tag los rov ua tsaug dua nawb mog peb txhua tus uas kam xa txoj hmoo zog. Ua tsaug, thov muab lub sij hawm rov qab rau koj.